Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Biangreithlep ni 11 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Chinram ah sac nih tanghra caminpuai phitnak a tuah ṭhanmi ah minung 30 leng nih an phit. Paletwa ah hriamngan kuan puahkehnak in ngakchia pali an thi, pakhat hliam a tuar. Non CDM cozah rianṭuantu dihlak cu ni 60 chungah mizapi sin i fonh dih dingin Kanpetlet peng mizapi ukhruaitu phu nih an thanh. Tanga khua phungki sianginn ah umhmun khuarmi sac an kah hna i Captain Chikhin tal in 12 an thi. Thailand ram ah a fakmi nilitnak in nunnak liammi 61 an phan timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Paletwa ah hriamngan kuan puahkehnak in ngakchia pali an thi, pakhat hliam a tuar. Chin ramkulh Paletwa peng Khawei khua ah sac ralhrang hriamngan kuan a tangmi cu ngakchia pawl nih lentecelhnak ah an hman i puahkehnak a chuah caah ngakchia pali nunnak a liam i minung pakhat nih hliam a tuar tiah theih a si. 2024 May ni 8 zing ah ngakchia pawl nih khuakiangkap ramlak ah a puak rih lomi hriamngan kuan an hmuh. Cu hriamngan kuan cu lentecelhnak ah an hman i a puak tiah theih a si. Hriamngan kuan cu ngakchia pawl nih khuakiangkap ah an char i an deh lio ah a puak. Hriamngan kuan an charnak hmunhma cu a hlan ah Rakhine ralkap AA le sac ralhrang an rak i kahnak hmun an si. Cun sac ralhrang sakhan he zong aa naih tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Nunnak liammi ngakchia hna cu Pa Aung Min Htwe kum 10, Pa Aung Lin Saw, Pa Aung Lin Htun kum 8 le Pa Lin Myat hna an si i Pa Aung Saw Lin kum 8 nih hliam a tuar tiah theih. Chinram ah sac nih tanghra caminpuai phitnak a tuah ṭhanmi ah minung 30 leng nih an phit. Chin ramkulh Matupi peng ah sac ralhrang nih a hlei in tanghra caminpuai phitnak a tuah ṭhanmi ah minung 34 nih an phit kong Chinram fimcawnnak zung sin in theih a si. Mah caminpuai phitnak cu 2024 April 29 in May ni 6 tiang an tuah i siangsangruun number 2 ah an phit. Caminpuai phi ding in min cazin a petu minung 40 leng an si nain siangngakchia pa 10 le nu 24 an dihlak fonh minung 34 nih an phit tiah theih a si. Siangngakchia pawl cu harnak tampi lak i an rak phit caah an dihlak in ong dih hna seh tiin thlaza ka campiak hna tiah Chinram fimcawnnak zung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Caminpuai a phitu hna lakah a tam u cu Paletwa Sami le Lailenpi khuapi in siangngakchia hna an si tiah theih a si. Chinram in 2024 kum ah tanghra caminpuai phi ding in min cazin a pemi minung 1723 lakah minung 401 lawng nih an phit i minung 1322 cu an phi ṭhan lo tiah theih a si. Non CDM cozah rianṭuantu dihlak cu ni 60 chungah mizapi sin i fonh dih ding in Kanpetlet peng mizapi ukhruaitu phu nih an thanh. Chin ramkulh Kanpetlet peng chungah sac ralhrang kuttang cozah rianṭuanmi Non CDM pawl cu 2024 May ni 9 in July ni 7 tiang ni 60 chungah Kanpetlet peng mizapi ukhruaitu phu sinah nan i fonh dih lai tiah cathanh an chuah. Kanpetlet peng mizapi sinah aa fonh dingmi Non CDM pawl nih nan rianṭuannak zung cio ah nan hmanmi pawl, a herhmi nan thuhnawhmi thilri, catlap vialte le a dang thilri pawl cu pengtlang ukhruaitu phu sinah ap dih ding in hlankan in timhlamhnak nan ngei dih lai tiah an langhter. 2024 July ni 7 in mizapi sinah aa fonh duh lomi Non CDM pawl cu upadi he aa tlak ning in dantat nan si lai tiah Kanpetlet peng mizapi ukhruaitu phu nih cathanh an chuahmi ah an langhter. Tanga khua phungki sianginn ah umhmun khuarmi sac an kah hna i Captain Chikhin tal in 12 an thi. Mandalay ramṭhen Mataya peng Tanga khua phungki sianginn ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl an kahdoh hna i sac ralhrang lei in Captain Chikhin tal in 12 an thi tiah Mandalay PDF nih an thanh. 2024 May ni 10 zing suimilam 5 tuk ah PDF Mandalay nih Mataya khuapi in menghnih tluk aa hlatnak hmun Tanga khua phungki sianginn ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu luhhnawh in an kahdoh hna i minute 45 chung kahdohnak a chuah hnu ah tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Kahdohnak ah sac ralhrang sin in drone jammer pakhat le hriamthil tam ngai zong an lak chih khawh i Captain Chicken tel in sac ralhrang lei thimi ruak 12 zong an hmuh pinah a zaammi ralhrang zong an tam ngai. Hriamthil an lakmi lakah Captain Chicken sin in an lakmi pistol cu ngakchia nih lentecelhnak ah an hmanmi plastic meithal a si tiah an langhter. Cu kahdohnak ah Mandalay PDF in minung pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek tiah Mandalay PDF nih cathanh an chuahmi ah an langhter. Pamalung khua Phuki sianginn ah sac nih cunglei in bomb an thlak caah tualchungmi 20 leng an thi, ruak 16 leng an lak. Magway ramṭhen Saw peng Cauhthu Station Pamalung khua Phungki sianginn ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in pawng 500 tluk a ritmi bomb an thlak caah motor kalnak lamkawng ah ceihmainak tuahmi tualchungmi 20 leng an thi tiah tualchung thawnglaknak hrampi Yoalin chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. 2024 May ni 9 zing suimilam 11 tluk ah kahdohnak zeihmanh um loin Saw peng Cauhthu Station Pamalung khua phungki sianginn cu sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in pawng 500 tluk a ritmi bomb pali an thlak hnawh caah phungki sianginn dihlak a ciam. Nunnak liammi ruak 16 an hmuh. Minung 30 leng nih hliam an tuar tiah theih si. Mei nih ciam dih in a kangmi hna ruak 16 kan hmuh. An muisam a fian ti lo caah ho an si kan thei kho hna lo. Nunnak liammi dihlak fonh minung 20 tluk an si lai zumh a si tiah tualchung thawnglaknak hrampi Yoalin chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralhrang cunglei bomb-thlak hnawhnak in a kangmi phungki sianginn mei-alh zong kan hmit kho rih lo. Sac ralhrang nih hriamngan kah ṭhan an timh timi thawng kan theih caah khuami dihlak hmunhimnak ah an zaam hna tiah an langhter chih. Kalaymyo chaklei ah hriamngan tlaknak in tualchungmi pakhat nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kalaymyo chaklei Myohchaw Zonuam khua cu sac ralhrang nih kahdohnak um lo nain 2024 May ni 9 zan suimilam pahra le cheu renglo hrawng ah duhpaoh in hriamngan an kah i tualchungmi pa pakhat nunnak a liam tiah theih a si. Nunnak liammi tualchungmi kum 24 pa pakhat cu a cycle a fim lio ah hriamngan kuan nih a khen i atu bantuk in a nunnak a liam hi a si tiah theih a si. Monywa Chaung kalnak motor lampi cung Ṭangpung khuapawng sac gate an kah. Captain pakhat tel in pariat an thi. Sagaing ramṭhen Monywa peng Monywa Chaung kalnak motor lampi cung um Ṭangpung khuapawng ah ummi sac ralhrang check gate luhhnawh in an kah caah two point captain pakhat telchih in pariat an thi tiah Monywa pengkomh Battalion 12 Lightning Division chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 May ni 9 zing suimilam 11:25 tluk ah Monywa Chaung kalnak motor lampi cung Tlangpung khuapawng ah ummi sac ralhrang check gate cu mipi ralkap nih luhhnawh in an kah caah captain pakhat telchih in ralhrang pariat an thi. Pyusawṭhi pakhat nih hliamfak a tuar tiah theih si. Sac ralhrang thazaang 10 tluk nih Monywa Chaung kalnak motor lampi cung Ṭangpung khua kuva dawr cu check gate ah an hman i khualtlawng tualchung mi sinin tangka an hal tawn hna tiah an langhter. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai ṭangṭi phu hna cu Lightning Division, Monywa pengkomh, Battalion 12, Takhue 3, Aniathian Revolutionary Syndicate ARS le ṭangṭi phu fonh dang hna an si. Minchiam peng Sungkhua Pyusawṭhi sakhan an kah i an lak. Sac ralhrang panga an thi. Mandalay ramṭhen Minchiam peng Sungkhua Pyusawṭhi sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang le Pyusawṭhi panga an thi tiah Minchiam Black Tiger MBT chungin ralbawi bohnih Mike nih Khatit Media ah a chim. 2024 May ni 9 zing suimilam 5 tluk ah thawk in Minchiam peng Sungkhua Pyusawṭhi sakhan cu mipi ralkap ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah i zing suimilam pariat tluk ah tlamtling tein sakhan an lak. Ralhrang panga an thi. A tangmi Pyusawṭhi pawl cu hriamnam he an zaam tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai ṭangṭi phu hna cu Minthiam pengkomh Battalion pakua MBT, Minthiam pengkomh Battalion paruk Takhuai pakhat, Bright Star Group LDPF, Minthiam District District Shathuo Team 2, CDSOM le Mandalay pengkomh Battalion hna an si. Sakhan la kahdohnak ah mipi ralkap ṭangṭi phu chungin ralkap pali nih hliamfak lo an tuar tiah theihchih a si. Taungu sac vanlawng sakhan airbase camp mipi ralkap ṭangṭi phu nih shock missile pahra in an kah. Bagu ramṭhen Taungu peng Taungu vanlawng sakhan airbase camp cu mipi ralkap ṭangṭi phu nih shock missile pahra hmang in an kah hna tiah theih a si. 2024 May ni hra zing suimilam 4:13 tluk ah Brave Warrior for Myanmar BWM timhlamhnak in Mountain Khai Civilian Defense Force MKCDF le Fighter Sake le ṭangṭi phufonh dang nih Taungu sac ralhrang vanlawng sakhan airbase camp cu hriamngan 107 mm shock missile pahra an kah hna i a hmun ah pasarih cu tlamtling tein a tla tiah theih a si. Hriamngan 107 mm shock missile pasarih nih a tlak hnawh hna caah Taungu sac ralhrang vanlawng sakhan airbase camp ah ralhrang thi le hliamtuar an um lai zumh a si. Fianghlang in zeihmanh theih khawhmi a um rih lo caah hlathlainak an tuah lio a si tiah an langhter. KIA nih Mumau um sac sakhan a tangmi 437 battalion pakhat lak ṭhan ding in an kah. Kachin ramkulh Mumau khuapi sac ralhrang sakhan Khahmaya 437 battalion cu Kachin Independence Army KIA nih lak ṭhan ding in an kah caah kaphnih karlak kahdohnak fak a chuak tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih a langhter. A luancia caan zeimawzat chungah Mobile palik sakhan an lak i khuapi chung um sac ralhrang pawl cu KIA nih an kah hna caah Khamaya 437 battalion sakhan lawng a tang tiah theih si. Kahdohnak a fah caah Kachin Independence Army nih sac ralhrang motor pathum le raltuknak tank pakhat an lak tiah kahdohnak thawnglaknak hrampi nih a langhter. Naucho peng Teyakong khuapawng ah pehzulh in kahdohnak a chuak. Shan ramkulh chaklei Naucho peng Teyakong khuapawng ah sac ralhrang le Mandalay PDF karlak ah pehzulh in kahdohnak fak a chuak tiah Naucho tualchung mi nih RFA ah an chim. 2024 May ni hra zingka tiang Teyakong khuapawng ah hriamngan kah thawng pehzulh in kan theih tiah an chim chap. Nithum tluk a si cang. Sac ralhrang nih zan fatin raltuknak vanlawng in hriamngan an kah. 2024 May ni hra zingka zongah voi zeimawzat an kah. Tualchung mi hohmanh khuachung ah an um ti lo tiah an langhter. Kahdohnak ruangah khuapawngkam um tualchung mipi thong 30 tlawm lo Nangchaw peng, Pyi-U khuapi, Bambwe, Tongse le Sumuse khua hna ah an zaam tiah tualchung mi nih an chim. Thailand ram ah a fakmi nilinhnak in nunnak liammi 61 an phan. Kum 2024 January in May thla tiang Thailand ram ah a fakmi nilinhnak in minung 61 an nunnak a liam cang. Kum 2023 nak in nunnak liammi an tam deuh tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. A liamcia caan zeimawzat chungah Thailand ram hmun cheukhat cu a fakmi nilinhnak nih a phak hna caah ṭuanvo ngeitu hna nih ralrin peknak zong an tuah tiah theih a si. 2024 aa thawk in Thailand ram ah a fakmi nilinhnak in minung 61 nunnak a liam cang tiah Thailand ram ngandamnak lei tawlreltu hna nih an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.